Ngo Jonai yai buluk so gítungai, mim yumapé, yuma yuma gíto, ngo Golden Jubilee so gítungai, odokké yai ukum dé ngolukké take tini do gíbekda, kerangis dunam laga ngo yai mírík supakpé gítung. Yai bí ukum sok ngo gípí gela so yuma ngo so duté, ngokké bíro bí, odokké sé ukum sokké bíro, bí ngolukké pai kaué, sé ukum sokké, bí yaiyokké nattiyé, odokké ngo léngkan biyé, ngolukké pai bí. Sé ngolukké mamam latak, sé ukum sokké magbo, joai. Odokké sé ukum sokké joai, bí maju pai. 3 number, odokké dé ngolukké mamo, odokké sé ngolukké nan, bí adin babu dung, ngo adin babu dungai, ngolu adin manggel loto, odokké sé pai bí, pai, kapé aila dung? Aila dung. Lukan bitu appíngké akhirbad hisapé, mupé ngolu aila dubong baru. Ngo nolu akhirbad ere. Oke, ngo ao sé silo ngolu ho ríksu mínsudung, kabe mínsudung, aina aimang kupadung. Odokké sé ajon kake, ngolu ajon kake bí, lukan bitu kake. Ngogom aila dung baru. Appíng akhirbad kokké sal dung ngogom. Odokké ngokké ajon, bísin gímíndungai. Odokké sé ngokké bíro, bísin gídung. Odokké yayo, sé ngokké yayo bí. Ngolu Jiya Bululi bokké ngo. Sé Jonai sé gísal dung. Ngok nattiyé gíngap dung. Asin mépodak bona, nati kulu sim kapala. Mépodak. Odokké ngok yayo bí, yayo bí ngolum kapan kula, ajoko bí mépodungku supak, ngolu sin yayém líksula mépodungku. Odokké ngo mémangai je ngo sémpé Golden Jubilee program so gela yayém líksupé émna, odokké ngo kinmangai, sé kerang sé bukké dolung dé dung émna, odokké ngo mélo contact kaku, contact gel gadungku. Oke, yayém kapan ku gela asin asi aipé mépodung. Nati kulu si ngom kapalangkula mépol dungku bo. Ngo sin bulum kapal mépol dungku bona. Agel logi panam. Odokké ngo supak bolo Golden Jubilee program iti bolo gíku. Odokké yayém sémpo ngo ríksu gela ngo supak gelen iku bo sokké. Odokké yai bí aila dunangka. Odokké ngok nattiyé kulu sisin kangkanopé kapé okumbokké gítagan. Édém kangkanopé ésang édula okumbok gípíngkup lagidai. Gali motolo gíta déné mote amolokké. Kangkanopé gípíngkup lagida. Odokké, réngama, gelen iku bo sokké, odokké nan pai, dupam tobo. Ngo ajon kili dé, tele, take tini litel teyala dung. Bulum ríksu kupalama. Ngo ríksu kap gídungku. Ngo supak gelen dungku bo. Takam sémpé kala duto, ngo supak Golden Jubilee program kílém dum léngkan biyeku. Odokké ngokké maju pai. Pai aila dung? Aila dung. Ajo lukan bitoka pai no khobor pati. Khobor aidung baru odokké ngolukké Mising Golden Jubilee mane Mising lok okké aín bírík. Aín bírík. Aín bírík sok légapé ngolukké aipé baru idung émna. Appíngé bulu hin kangkapé gíla silo ngolu ukum ho gíala ajoko ngolum hin sémpé YouTube channel lopé baru bí bila aipé aido. Hai baba. Bye bye. Bye bye.